بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, кхуза догӀуш вай мел баьккхина болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла. وما ذلك على الله بعزيز. Вай Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дийцар дуьйцуш, Къарун тӀекхечира-кх вай. Къарун мила вара? Вай дуьххьара дийцар долалучу хенахь, цуьнан и церан ФирӀавни пачхьалкх кхаа хӀуманна тӀехь, ша ФирӀавн волуш кхаа хӀуманна тӀехь лаьтташ ду элира. Цхьа агӀо хьалаьцнарг Къарун вара, цо хьалаьцна йолу агӀо муьлха яра вай? Экономический, мали, икътисади йолуш йолу агӀо яра. Вехаш стаг вара хӀара, делахь хӀара исраили ву, еврей ву хӀара. Муса-пайхамар къомах ву хӀара. Но шен къоманна дуьхьал а ваьлла, шен къомо бохург а ца деш, ФирӀавнегахьара а ваьлла, ФирӀавнан гӀо дечарах хилла ву хӀара, Муса-пайхамарна дуьхьал. Иза Къаруница дерг ду. Мича сурачу тӀехь веана аьлча, Къаруна, Къуръан тӀехь масех метте хьахийна, хьалхара сурат ГӀафир чохь: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون аьлла, فقالوا ساحر كذاب. Муса-пайхамар вахийтара ша АллахӀ Дала боху билггал долуш долу аяташца, ФирӀавний, ХӀаманий, Къаруний Дела цхьаъ варе кхойкхуш. Я иза церан пачхьалкх ю иза, церан власть ю иза. فقالوا, цара массара а Муса-пайхамарна аьлларг ду, ساحر كذاب аьлла. Сахьир ву иза, сахьир мила вара вай, бозбуунчалла лелош верг ву, каззаба, харц луучу пуч буч верг ву иза. Кхечу аятехь: وقارون وفرعون وهامان аьлла, кху а цхьаьна хьахийна цигахь. ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. من خسفنا به الأرض аьлча, хӀокхахь верг Къарун ву, хӀунда аьлча и латта дӀа а делла, иза латта буха вахана шен мел болу бахамца хасф хилла. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. АллахӀ Дала дина дац царна и зулам, цара шаьш шайна дина зулам ду иза. Ша Дала бохург деш, Далла муьтӀахь хилла, Дела цхьаъ варе уьш баьхкинехьара, цхьа хӀума хир дацара царна Муса-пайхамар тӀаьхьа а баьзна. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم. إن قارون كان من قوم موسى аьлча, хӀокхахь Муса-пайхамар къомах хилар го вайна иза. Делахь а царна дуьхьал ваьлла, ظلمهم, царна зулам дина цо. بغى عليهم аьлча. فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. ХӀокхахь муъминнех хьалли, гӀийла ийман долчеран хьал ду гучудолуш. Къарун шен хазаллица шен кечвелла, шен берриге бахам гойтуш, шен духар гойтуш араваьлча, цхьаболчара иза Къаруне дерг тхадалар олуш хилла. Иза гӀийла ийман долчара ду. Делахь а муъмин наха цунах долуш долу хӀума хьегаш ца хилла царах. Иза тӀаьхьо билгалдоккхур ду вай, иншааллахӀ. ХӀинца хӀора аят чу хьаьжча: إن قارون كان من قوم موسى. Муса-пайхамар къомах вара бохург, ولا نعرف نسب قارون الإسرائيلي. Цуьнан насаб ца йовза вайна боху, насаб йийцина яц вайна. ХӀокхуьнан кӀант вара, хӀокхуьнан кӀант вара, хӀокхуьнан кӀант вара аьлла, цуьнан дайша ца бийцина вайна, Къуръан тӀехь ца бийцина, сахьихь долуш долу хьадисехь ца дийцина. Я исраилияташкахь гина дац вайна уьш, гича а хӀокхо уьш далош дац вайна. ولا مدى قرابته لموسى عليه السلام. Муса пайхамарица цуьнан долуш долу гергарло ца девза вайна боху. كما لا نعرف كيف كانت بداية قارون ولا كيف تطورت أموره. И цуьнан дӀадоладалар, цуьнан и ФирӀавниций болуш болу болх дӀаболабалар маца болабелла, юха цу дарже и валар, цуьнан и дахар муха хилла, иза а ца дийцина вайна. Вайна хаа лууш дерг, АллахӀ Дала вайна хаа дезаш дерг, коьртаниг хьахийна. كل ما نأخذه من آيات القرآن أن قارون الإسرائيلي كان من كبار الأغنياء زمن فرعون. Делахь вайна хууш дерг хӀун ду? Жуьгти ву иза Муса пайхамар къомах. Гуттар бехачу нахах вехаш стаг хилла ву иза. Делахь шен бахамах ӀегӀавелла, АллахӀ Дала Ӏеса а хилла, ФирӀавнега а ваьлла, ФирӀавнегахьара а ваьлла, шен къоманна дуьхьал ваьллачарах хилла ву иза. وأخبرنا القرآن أنه لما بعث موسى عليه السلام نبيا رسولا إلى فرعون وملئه كان الثالوث الباغي. والثالوث الباغي вай бийцинарш бу: ФирӀавни, ХӀамани, Къаруни. ХӀаман и церан идара ю, церан болх дӀалелош верг ву иза, идарат олу цунах. Церан административный белхаш буй, уьш карахь берг хилла ву ХӀаман. ФирӀавна церан паччахь ву, и берриге лелош верг хилла ву. А Къаруна иза экономический агӀо царна гӀо деш хилларг ву. ИӀлами йолуш йолу агӀо йийцира-кх вай. Средства информации гӀо яра вай церан. Сахьараш бара. Бозбунчалла лелош берш бара. Уьш шу дуьхьал долучун бийцинера вай уьш. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون. Аят далийра вай. وهذا يعني أن قارون كان في قمة قوته وفتنته وقت بعثة موسى عليه السلام. Нахана доккха Муса пайхамар Дала геланча вина ваачу хенахь, шен ницкъ болуш, таро йолуш хилла иза, нахана фитан хилла иза. Фитан хьанна хилла иза? ГӀийла иман долчунна, элира-кх вай. وأنه كان جزءا أساسيا من النظام الحاكم في مصر. Эцу хьукмехь коьртачарах цхьа коьрта дакъа хьалаьцнарг ву иза. Вайна аятехь вайна ишар йинарг хӀун ду? Цхьа диъ хӀу, القوة المالية الاقتصادية التي يمثلها قارون, и вай хӀинца дийцинарг ду-кх иза. И экономический агӀо, важа агӀо, ХӀамани уьш буьйцуш. Юха-юха ца дуьйцу вай иза. ولقد أشار القرآن إلى موقف قارون بقوله: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم, аьлла вайна. فبغى عليهم бохург ду. Ай, Муса пайхамар къомах вара иза, делахь а, بغى عليهم аьлча, أي اعتدى عليهم وظلمهم. Цара бохучунна дуьхьал а ваьлла, царна зулам деш вара иза. وتعامل معهم ببغي وظلم واعتداء وطغيان. Цаьрца шен къомаца йолуш йолу юкъаметтиг шегара царна зулам дарца яра-кх цуьнан, кхин сов йоцуш. وخرج عليهم وانفصل عنهم. Царна дуьхьал а ваьлла, царах къаьстара иза, وانحاز إلى فرعون وهامان, делахь ФирӀавнегий, ХӀаманегахьара а ваьлла, واشترك معهما في اضطهاد قومه بني إسرائيل. Шен къам хӀаллакдарехь, шен къоман ницкъ барехь, иза ФирӀавнегахьара а ваьлла, ХӀаманегахьара а ваьлла, цаьрца шен къомана зулам деш вара и бохург ду иза. فبغى عليهم аьлча. Дийцар цу хьокъехь, Къарунан хьокъехь долуш долу. أنعم الله, боху, على قارون بالمال الكثير. Дуккха а дуьненан бахам белла вара иза, боху. Нахана, кхечарна фитан дара иза. Фитан бохург дара вай, вай цхьа диъ питана дийцира-кх сурат Кахф тӀехь. ДагадогӀу шуна, муьлш дара уьш? Фитнатуд-дин дара, фитнатул-мал дара, фитнатул-Ӏилм дара, фитнатул-джах, ас-султан дара. Власть фитна ду, нах Ӏехалуш хӀума ю иза. Мал, ахча, бахам фитна ду, нах Ӏехалуш хӀума ю иза. Ӏилма фитна ду, нах Ӏехало иза. Дин, динехь ӀегӀавалар, динехь фитна, цигахь ду ӀегӀавалар ду, динехь галвалар ду фитна, цигахь долуш долу фитна. Иза Дала лардойла вай, уггар гӀо фитна ду. ХӀунда аьлча бусулба дин кхочуш ниӀмат дац, доккха ниӀмат ду иза. «الحمد لله على نعمة الإسلام» аьлча, «وما أعظمها من نعمة» боху, мел доккха ниӀмат ду-кх иза аьлла. Цул доккха ниӀмат дац вай бусулба хилар. АллахӀ Дала бусулбанаш долуш далар лойла вайн. «وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة», аьлла бийцина бу-кх иза Къаруни бахам. ХӀинца иза аято хӀун боху те вайга аьлча, вай цу хьокъехь яьхкина дуккха исраилияташ ю. ХӀокхо исраилияташца юьйцу вайна. ХӀунда аьлча вай манхӀаджа, дӀадоьллучу дуьйна йолуш йолу манхӀаджа исраилияташах яцара. Делахь цо Ибн Касираса раддина цхьайолу исраилияташах долу хьахийна хӀокхо, и нийса яцар билгалдоккхуш хьахийна хӀокхо вайна. Масалан, цу хьокъехь дуьйцуш боху: «وكفانا الإمام ابن كثير», боху цо, «الرد على من زعموا أن قارون كان يعرف اسم الله الأعظم». И Къаруна иштта хӀунда хилла аьлла дуьйцучу хенахь, АллахӀ Дела шега доӀа дича жоп луш долу цӀе хаьара цунна аьлла хьахийна исраилияташкахь. ШозлагӀа, химий чӀогӀа дика хууш вара иза аьлла. Цо хӀун дора боху, муьлхха а эчигах деши дора цо, иштта гулдина дара цо и деши бохуш, исраилияташа хьадаьллина дийцарш ду уьш. Вайна дуккха хезна а хезна уьш. Кхечанхьа дуьйцуш, цхьацца хьехош хезна вайна, делахь уьш ша дерриге, на самом деле исраилияташах ду, бух болуш дац уьш. Делахь вай Къуръане тӀе а тевжина Ӏад Ӏийча боху: «ولم ترد الكنوز في القرآن الكريم إلا مرتين». Кунуз бохуш долу дош, канза, ахь цхьа гулдеш долу ахчанах олуш ду. Канз маца хуьлу цунах? Канз маца хуьлу цунах? Мел дукха хилчий канз ца хуьлу цунах, нагахь санна закат луш хьо валахь. Закат луш вац хьо, тӀаккха цунах канз хуьлуш ду. ХӀара закат луш хилла вац. Цундела في الحديث عن كنوز قارون, и вайн цхьа дийцина долу аятехь, шолгӀа аятехь: «فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك أورثناها بني إسرائيل», аьлла. «والتعبير عن أموال قارون بالكنوز يوحي بأنه حصلها بأدنى جهد مبذول». И цуьнан бахамах кунуз алар, канза, кладдах олу канза, масалан. Цуьнах и алар, цо и ахча доккхучу хенахь къа а хьоьгуш хала даьккхина дац боху. Цу тӀе гойту вайн боху цо. Цуьнан ишар ю иза боху. Къа а хьоьгуш хала даьккхина ахча дац иза, атта карадеана ахча ду цуьнан боху. «وأنه كان يعدها ويحفظها ويجعلها بعضها فوق بعض». Цхьа сагӀина ца луш, цхьа дикаш агӀо ца хьажош, я закат ца луш, шена иштта даимана гулдина ахча ду цо иза атта кара а дохуш. «كما يوحي هذا التعبير بأنه كان يكنزها ويكثرها وينميها». И гулдеш хилар тӀе а нисдо цо и боху. Дебош и, гулдеш и. «ويخبرنا الله أن مفاتح هذه الكنوز لتنوء بالعصبة», аьлла. Мафатихь бохург хӀун ду? ХӀинца хӀокху аятехь хӀун ду? Вай мафатихь ду, мафатихь ду. ХӀокху аятехь муха деана вайна? «إن مفاتحه» аьлла деана, «مفاتيحه» аьлла ца деана. «مفاتحه» аьлла, иштта деана. Цу юкъахь йолуш йолу башхалла хӀун ю? أي ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Ӏусба цхьа онда болуш тоба ю иза, дукха нах, кӀезиг тоба нах бу уьш. تنوء аьлча, еза йолуш, хьал ца айбалуш, разидош берш буй иштта, хала дӀа ца яхьалуш, и бохург ду. أولي القوة аьлча, ницкъ болуш берш бу-кх уьш. Цаьрга ца айбалора иза. ХӀинца цаьрга ца айбалуш ерг хӀун ю? ДогӀанаш ду и дӀадоккхуш долу? Я ша и канз ю цаьрга ца айбалуш йолу, и ахча чохь долуш йолу ящикаш ю уьш, масалан. И боху вай хӀинца. ذهب بعضهم إلى أنها المفاتيح التي تفتح بها خزائن كنوزه. Цхьаболчара иза мафатихь аьлла, мафатихь бохург, иза вай неӀарна дӀадоккхуш долу догӀах олуш ду, мафатихь, мифтахь бохучун жамӀ ду иза. Мифтахь бохучун жамӀ ду. Мифтахьа единственное число ду догӀу. وهذه المفاتيح تعجز عصبة الرجال الأقوياء عن حملها. И догӀанаш дуккха тобанега анди болуш болла, цаьрга дӀаяхьалуш йоцуш аьлла. Делахь вай хетарехь боху шена, ша санна кхечарна иштта ду аьлла ца хета и баха. ХӀокхо кхин маьӀна даьккхина цуьнан. ونحن لا نرى ذلك баха, لأنه لا ترادف بين المفاتح والمفاتيح. Мафатихь бохучунна, мафатихь бохучунна цхьа юкъаметтиг яц. Мутарадифаташ дац, синонимаш дац уьш. Цхьатера дош дац и боху цо. ولو أريد مفاتيح خزائن الأموال لقال الله مفاتيحه. Нагахь санна цигахь вайна лууш дерг и хьадоккхуш долу догӀа хиллехьара, АллахӀ Дала мафатихь аьлла хир дара боху. Делахь мафатихь бохучунна жамӀ мафтахь бохучунна жамӀ ду. Мафтахь бохучун множественное число ду иза. Мафатихь бохучу дерг мифтахь ду. Ал-мифтахь вайна и дӀадоьлхуш долу догӀанах олу. Амма мафтахь и ахь чудуьллуш йолу хӀуманах олуш ду, ящик хуьлийла иза, кхин хӀума хуьлийла иза, хӀола цунах вай дӀаурчу. А? Сейф хуьлийла иза, в общем, юкъа, сейф юкъа иза. فالمفتاح إذن هي الخزائن. Цундела мафатихь АллахӀ Дала аьлла дера, иза цигахь лууш ерг, и ахча лардеш йолуш йолу хӀуманаш хилла цуьнан баха. هذه الخزائن كانت تنوء بالعصبة أولي القوة. تنوء аьлча, иза наха хьалаайбеш ваьлча, хьалаайбалуш ца хилла уьш. Хьалаайбалуш ца хилла дуккха болчу нахе, анди болуш болу нахе хьалаайбалуш ца хилча, еза хилла уьш. А еза хӀунда ю уьш чохь ахча долу дела еза ю, ахча дукха хилар гойту цо вайна. Иштта аьлча, вуьшта аьлча, и бахам дукха хилар тӀе нисдеш ду иза. Нагахь санна хьадоккхуш долу догӀа аьлча ма гуттар а дукха хила беза иза, делахь хьадоккхуш долу догӀа цӀа цхьа маситтанга айба ца луш хир ду аьлча жиммала тамашийна хета дуккха болчарна. Цундела мафатихь аьлча, АллахӀ Дала и бохуш хилча, важа маьӀна Дала и герга хилча цуьнан, цундела ша и ахча лардеш йолуш йолу хӀума юй, и хила герга ду иза. والله تعالى أعلم. Хууш верг АллахӀ ву. Ал-Ӏусба аьлча, вай ма-аллара, и جماعة من الناس боху цо, المتعصبة المتعاضدة المجتمعة. Цхьа нах бу уьш гулбелла, анди болуш, цхьатерра цхьа хӀума дан гӀерташ болу. ХӀинца Къаруни къамо, Муса-пайхамари къам ду иза, цара цуьнан деш долу хьехарш дуьйцу хӀокхо. ХӀун хьехарш дина? Хьехарш далле, لقد كان قارون فتنة طاغية. Фитна дара и элира-кх вай нахана. ХӀунда АллахӀ Дала шена белла болу бахам бахьана долуша, делахь и бахамаша цо АллахӀ Дела некъахь ца хьовзоша, АллахӀ Дела реза воцучу агӀо хьовзина цо иза. АллахӀ Дала: قوم مؤمنون صالحون. أوتوا العلم، وصفهم الله بأنهم أوتوا العلم. Наха шайна Ӏилма, Дала шайна Ӏилма делла болуш болу нах, дика нах, цуьнан къомах берш буьйцу. كانوا يريدون الدار الآخرة, айхарт дезаш бара уьш баха. Уьш ша Ӏехабелла бацара боху иза Къаруни ахчанах. وقوم مفتونون ضعاف الإيمان. Ийман гӀийла долуш, и цуьнан ахчанах Ӏехабелларш бара боху. Иза Къаруни дерг шайна дезаш бара уьш баха. И санна хила лууш бара уьш баха. لقد قام المؤمنون بنصح قارون. И муъмин наха юха иза Къарунега хьехарш дан гӀиттина уьш. إذ قال له قومه لا تفرح, аьлла-кх цара. Иза къомо элира боху Къарунега: لا تفرح, хьо воккха ма веве хьо, боху цо, хьайн долчух. إن الله لا يحب الفرحين. Иза куралла еш, воккха веш верг АллахӀ Дала безаш бац хьуна уьш. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة, боху. Хьайна АллахӀ Дала делла долуш долу, иза хӀокху дуьненахь долуш долу хӀуманах, и ша дерриге эхартан хьовзош хила хьо баха, эхартан, хьайна пайда хир болчу агӀо. ولا تنس نصيبك من الدنيا, дуьненахь долуш долу дакъа ма дицде ахь. وأحسن كما أحسن الله إليك. АллахӀ Дала хьайна дика дина санна, дика деш хилахь нахана баха. ولا تبغ الفساد في الأرض. ХӀокху латта тӀехь гӀо хӀума деш, Цхьа бохам баржош ма хила хьо. إن الله لا يحب المفسدين. И ифсад, и фасад яржош берш, и гӀонаг даржош берш АллахӀ Далла безаш бац хьуна уьш боху. ХӀокхахь Дала ца безаш шиъ хьахийна, فرحين аьлла, مفسدين аьлла. ХӀинца и вай цара дина долу хьехар ша-ша даьккхича, уггар хьалха воккха ма веве хьо аьлла-кх цара цуьнга. نهوه عن الفرح وأخبروه أن الله لا يحب الفرحين. فما هو الفرح الذي نهوه عنه؟ Цара и воккха ма вебе хьо бохуш долуш долу воккха вевер хӀун ду церан? Цунах лууш дерг аьлча, вай воккха вевер шина декъе декъало Къуръан тӀехь. Бакъо йолуш, дика долуш, мегаш дерг ду хьуна, бакъо йоцуш, дика доцуш, хьарам дерг ду хьуна иза. أي فرح مباح, мегаш дерг ду, فرح محرم. أما الفرح المباح, мубахь дерг хӀун ду? فهو انشراح صدر المؤمنين وسعادته وسروره بالطاعة والعبادة والاتصال بالله. Ша АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехь волу дела, ша АллахӀ Далла муьтӀахь волу дела. ХӀокху дуьненахь ша муьтӀахь хилар ирсехь волу дела, цуьнан хеташ долу хаза дуй, воккха вевер. Шен АллахӀ Делаца йолуш йолу меттиг дика йолу дела воккха вевер дуй, иза ду, мубахь дерг ду иза. АллахӀ Дала делла долу ниӀматах марзо оьцуш, АллахӀ Далла шукар деш, иштта Далла муьтӀахь верг, и цунах воккха ве веза. И ду воккха вевер. Цундела: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا», аьлла. «بفضل الله ورحمته», АллахӀ Дала шен шортта комаьршо елла, къинхетам бинарш, оцунах бебийла уьш боккха боху. «هو خير مما يجمعون». Цара дуьненахь гулдеш долу массо а багӀамашалла гӀоле ду хьуна боху, АллахӀ Далла муьтӀахь хьо хилар. تأمر الآيات المؤمنين بالفرح بفضل الله ورحمته وإنعامه عليهم. وأما الفرح المحرم, амма хьарам дерг, فهو فرح الكفار بما بين أيديهم. Керстанех боккха бебер ду, шайгахь долуш долу, шайн керстаналли тӀехь шайгахь долуш долу, церан Ӏехабаларх дуьненах. АллахӀ Дела оьгӀаз гӀур волчу агӀо и дуьне цара хьовзадар. Цаьргара хӀокху дуьненахь гӀо хӀума далар, и мел долу шаьш деш долу гӀо хӀуманна Ӏеса хиларна, боккха буьйш бу уьш, иза хьарам ду хьуна боху. وفرح الكفار قائم على البطر والتكبر. Церан воккха вевер бакъо къобал ца ярехь, куралларехь ду боху Дала бохучун. И цунах царна Ӏазап хила бахьана ду иза боху. «ذلكم بما كنتم تفرحون», аьлла АллахӀ Дала. Иза хӀунда ду шуна Ӏазап, хӀунда ду хьуна аьлча, шу дуьненахь даккхийде деш долу дела. «في الأرض بغير الحق», бакъо йоцуш шай. «وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها», аьлла. Ай, жоьжахати тӀе гӀо шу хӀинца цу чохь даиманна хир долуш аьлла, керстанахе АллахӀ Дала лардойла вай. «فبئس مثوى المتكبرين», аьлла. ШолгӀа хьехар хӀун ду оцу къомо шен Къаруне динарг аьлча, Дала шен делла долуш долу хӀуманехь эхарт лаха аьлла-кх цо: «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة», аьлла. وفي هذا توجيه له إلى التواضع. ТавадуӀ эсала, скромно хилар ду. Иштта хила боху цара, куралла ца еш, мелла скромно хила боху. И Дала деллий хьайна хаьа, иза дика агӀо, Дела реза хир волчу агӀо, АллахӀ Дала хьайна делла совгӀат дуй хаьа, и цӀа агӀо хьовзаде боху цара. Иштта ахь и леладахь, эхартахь хьуна цунах пайда хир бу хьуна боху. «فيما آتاك الله الدار», аьлча, «ما» исму мавсул ду. Мавсул, исму мавсул من ألفاظ العموم ду Ӏарби маттахь, усулул фикъхангахь. Алфазул Ӏумум бохург ду. الذي аьлла, как который бохург ду оьрсийн маттара. Ай, цо шена чу догӀуш долу ша дерриге хӀума чу лоцу бохург ду иза. Ай, من ألفاظ العموم аьлча, массо а хӀума чу лоцуш долу дош ду иза. من аьлча, кто бохург ду иза, мила бохург ду иза, массо а хӀума чу лоцуш дош ду иза. ما аьлча, что бохург ду иза, хӀун бохург ду иза, массо а хӀума чу лоцуш дош ду иза. И санна дешнаш дукха ду Къуръан тӀехь. ХӀара исму мавсул ду боху кхо, ай, шена АллахӀ Дала делла долуш долу хӀума, ша дерриге эхартана шена пайда хиларе хьажар деза цо бохург ду иза. ولا تنس نصيبك من الدنيا аьлча, тӀаьхьо дуьйцу вай иза. وهو يفعل ذلك لأنه يوقن أن لذة الدنيا زائلة. ХӀунда деш ду цо аьлча, хӀара дуьне хӀокхунна марзо дӀаер йолуш ма ю, амма эхарт даиманна хир долуш ду. ХӀинца АллахӀ Дала вайна делла долуш долу хӀуманна шукар далур долуш дац-кх вай. Я АллахӀ Дала делла долуш долу хӀуманна кхачам болуш хастам балур долуш дац вай. ХӀунда дац? ХӀокху дуьненахь вай йоккхуш йолу хан Нажмуддина дайна кӀезиг ю, амма эхарт чаккхе йоцуш ду. И чаккхе йоцуш йолу ялсамане хьуна луш хилча, хӀокху дуьнен чохь хьан цуьнан шукар дина вер вац хьо. Делахь АллахӀ Дала سبحانه وتعالى «الحمد لله رب العالمين» аьлча, кхачам хир бу аьлла вайна. خير الدعاء الحمد لله رب العالمين. Уггар гӀоли доӀа «الحمد لله رب العالمين» боху доӀа аьлла. «ولا تنس نصيبك من الدنيا» аьлча, хӀокхо хӀун гойту, «وابتغ فيما آتاك الدار الآخرة» бохучуьра хьадогӀуш ду хӀара боху, иза къаӀида ю иза. ХӀо дуьненахь вай долуш долу дакъа дицдан деза вай бохург ду иза. ХӀо дуьненахь дуккха хӀумаш ду вай, доьзал бу вай, ваьш ду вай, дешар ду вай, болх бу вай, кхидерг ду вай. Иза дицдан ца деза вай боху цо. Делахь иза хила дезаш ду-кх вай Дела реза волчу агӀор ша дерриге. И дуьне мел дукха хилчий, иза дика ду, иза новкъа дац иза, нагахь санна даг чохь ца хилчахьана вай иза. Амма и дуьне даг чу далахь, эхарт дицдина, и дуьнено, и цӀе эхарте меттиг вай дӀалацахь, дакъаза долу вай, амма вай даг чохь эхарт далахь, мел дукха вайгахь и дуьне далахь, тӀаккха декъала хир ду вай, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча кхечу аятехь АллахӀ Дала: «قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق». АллахӀ Дала хьала боху, хьан дина шуна хьарам? ХӀокху дуьненахь мел хӀума хазнаг хила, хаза хила, хазачу шуна тӀегӀерта хьарам ма дац, АллахӀ Дала шуна делла долу рицкъа, иза хьарам, нийса хьанал хилчахьана аша деш дерг ша дерриге, шуна хьарам дина дац шуна боху цо, мел чӀогӀа хӀокху дуьненан рицкъ аша даккхархий, иза использовать дархий. Юха тӀаьххьара, тӀаьххьара аьлчи, тӀаьххьара долу иза, хӀан-хӀа. ДоьалгӀа: «مقابلة إحسان الله بإحسان». АллахӀ Дала хьайна делла дикана хьо дика деш хила аьлла ду-кх цигахь. «وأحسن كما أحسن الله إليك», аьлла. «وإن من قابل إحسان الله إليه بإحسان فهو خير محسن كريم». Нагахь санна АллахӀ Дала хьайна делла дика дуй хууш, хьо нахаца дика валахь, хьо АллахӀ Далла шукар деш ву хьо, дика догӀу боху. «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان» ма боху Дала, дикачун дуьхьал диканиг бен хир дуй боху, ялсаманенца бекхам хир бу хьуна. «فبأي آلاء ربكما تكذبان». Вуьшта адамо хьайна дича дика дарра, цхьамма Ӏеламстага хӀун боху? Адамийн дика дар дуй, хьайна дика дина аьлла дика дар дац хьуна боху. Хьайна вон хилчий дика дар ду хьуна, адамийн дика дар боху цо, ихсан. Амма хьайна дика дина аьлла ахь дика дарра, иза ма йохк-эцар ма дай боху цара. Тиджарат ю иза, торговля ю иза боху цо. Если цо суна дика дан, аса цунна дика дийр ду, цо суна дика ца дан, аса цунна дика дийр дац бохуш волчу нийса дац иза. Хьайна дика дича, хьала вахьа дан деза дика. ХӀунда аьлча: «من لا يشكر الناس لا يشكر الله», аьлла. Нахана баркалла ца олуш верг, Далла баркалла олуш вац аьлла. Амма хьайна дика вацахь, хьо дика хила везаш ву-кх нахаца. И ду хьуна ихсан аьлла Ӏеламнаха. والله أعلم. «ولا تبغ الفساد في الأرض», латтехь вон хӀума даржош ма хила аьлла, и хӀума дихканца, и хӀума ма де боху оцу къомо, Къарунега. Шайн къомах ву иза, хьехарш деш бу-кх уьш. Эххара цунна нагахь санна шаьш бохург ца дахь, хир дерг хӀун ду аьлча, «أخبروه في نهاية نصحهم له عن حقيقة قاطبة: إن الله لا يحب المفسدين», аьлла. АллахӀ Дала и фасад яржош берш безаш бац хьуна аьлча. Нагахь санна АллахӀ Дала везачуьра хьо дӀаваьлча, хьан хьал дикар дац иза. Мел чӀогӀа вай хӀокху дуьнен чохь Нахана гергахь гуттар а дика вай далахь а, АллахӀ Дала вай дезаш дацахь а, хьал дика дац. Хийла нах а, хьо дика ву эр ду хьуна, хийла нах хьуна луьйш вон ву эр ду хьуна, делахь а, «إن الإنسان على نفسه بصيرة» аьлча, хӀора адамна хаьа шен хьал. ХӀора адамна хаьа шен Делаца йолу йоӀ меттиг. Наха мел чӀогӀа ша дукха хьийсча хаьа цунна иза, мел чӀогӀа шена тӀехь лийча хаьа иза адамна иза. Уьш лехьа нийса луьйш балахь а, нийса луьйш бацахь, уьш хьастахь нийса хьоьстуш балахь, нийса хьоьстуш бацахь. Цундела вай АллахӀ Делаца йолу: «اعمل لوجه واحد يكفيك عن كل وجوه», аьлла Абу Хьазимс. ТӀаьххьара чекхйолуш ю вай хӀара хӀинца. Ай, хӀокху аяташкахь хӀинца, хӀокху цхьана аятехь, хӀокху аяташкахь АллахӀ Дала вайга бохург ду. Къарунега цара аьлларг: «لا تفرح», аьлла, хьо воккха ма веве хьо, куралла еш. «إن الله لا يحب الفرحين». Иштта шен куралла еш, шен Ӏесалла тӀехь баккхий боьдуш берш АллахӀ Дала безаш бац хьуна. ШозлагӀа: «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة». АллахӀ Дала хьайна деллачух даиман эхарт лохуш хила хьо. «ولا تنس نصيبك من الدنيا», дуьненахь хьайн дакъа ма дицде ахьа. «وأحسن كما أحسن الله إليك», Дала хьайна дика дарх терра, нахаца хьо дика хила хьо. АллахӀ Делаца йолу юкъаметтиг тӀехь дика а хуьлуьйтуш. «ولا تبغ الفساد في الأرض», вон хӀума латтехь даржа ма де ахь. «إن الله لا يحب المفسدين». И фасад яржош берш, вон хӀума даржош берш АллахӀ Дала безаш бац хьуна боху. АллахӀ Дала лардойла вай вон хӀуманах, дикачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.